Oke cuy, jadi kali ini kita mau lihat jeratan kita yang kita pasang tadi pagi cuy. Jadi kita mau lihat dulu di sini harinya gerimis, apakah sudah ada yang kena jeratan ular-ularnya. Ternyata belum ada cuy. Jadi ini masih terpasang rapi karena mungkin hari hujan atau mendung ya guys ya. Tuh masih seperti yang tadi cuy. Kita hanya melihat, mana tahu kena. Ternyata hari gerimis mulai rapat. Oke lah, kita tinggalkan saja, kita lihat besok pagi aja. Oke cuy, jadi di sana itu tuh lihat aja tuh sudah mulai deras tuh, gerimisnya sudah mulai rapat-rapat, di belakang rumah ini banjir cuy. Oke lah, bye bye.